Si, e ta importante pa e desaroyo di lenguahe, ta importante pa asina e mucha bira un tiki mas asertivo, ta importante pasobra bo ta bo kreatividat tambe ta subi, bo ta siña kon tin ku atendé ku otro mucha, bo ta siña di no solamente di Boneiru, pero bo por fantasiá over di tur sorto di otro kos, e ta yuda tambe ku bo rekenen, ku otro vaknan tambe, paso si bo ta lesa bon, e tur otro vak tambe bo por volg. Anto nos ta bisa, foi eigenlijk na consultatiebureau tambe ta bon, ku for di den barika di bo mama ta bon pa bo kuminsá tende, skucha, pa konta kuenta pa bo yu for di den barika, paso ta einan kaba bo por kuminsá desaroyá e parti ei. E les ta wòrdu duná na hulandes, nos tin señora Honey, ku ta bai duna e les huntu ku señora Michelle, nan ta bini for di Hulanda, nan ta bai duna nos esaki, semper i kuando nos tambe tin buki tambe na papiamentu, nos tin buki na spañó i tambe na ingles, dus esei ta, nos ta multilingual, esei sowieso ta importante, dus no pensa, ah no, ta solamente na hulandes, dus mi no ta bini, bini, pasobra lesamentu ta keda importante den tur idioma. Biblioteka Públiko ta trahando huntu ku Stichting Lezen, ku ta un stichting ku ta na Hulanda. Na Hulanda bo tin dus e Boekstart i e de bibliotheek op school. Anto esei ta proyektonan ku nos tambe vanuit di Hulanda a haña medionan finansiero huntu ku loke ku nos tin kaba di mes aki di Openbaar Lichaam Bonaire, huntu nos ta hasiendo e programashon aki.